Asus X455L awal kerusakan tidak bisa cas. Lalu saya bawa ke toko servis atau dekat rumah saya, tapi bukannya benar, malah mati total. Tolong dibantu ya Om. Kiriman servisan dibongkar dulu. Asus X455L awal kerusakan tidak bisa cas. Lalu saya bawa ke toko servis atau dekat rumah saya, tapi bukannya benar, malah mati total. Tolong dibantu ya Om. Oh, oke. Dicek dulu. Aduh. Ini meledus ya, meledus. Dua pad ini meledus. Harus ganti dulu nih dua pad nih. Setelah itu kemungkinan IC power. Ya, oke. Lanjut dulu. Oke. Lanjut diganti dulu ini. Karena ini kelihatan udah meledus, sama IC power kayaknya rusak. Pemasangan IC-nya tidak benar, bengkok. Oke, lanjut. Karena ini kebakar dua pad ini ya, dua pad ini dan satu IC ini, ganti dulu IC ini. Ini nilainya Becky 24735. Di bodinya ada tulisan Becky 735. Kalau teman-teman punya kasusnya yang sama, ini IC charge-nya Becky 24735. Kalau jari komponen pada online bisa diketikkan itu Becky 24735. Sedangkan fed ini adalah fed A5, sama ini dua fed ini A5. Bisa diganti kalau teman-teman tidak punya pad A5, di body tulisan A5, bisa diganti dengan AO 7408 ya. Kedua pad ini sama. Baik, saya ganti dulu, nanti baru kita lihat
mau ya, mau WNR mau masuk, mouse-nya apakah masuk, mouse-nya nyala sih, mouse-nya belakangnya nyala. Tiga lima, udah 35, ini mau ngecas berarti ya. 35 ya. Application AW monitor ya Pak. Ya udah 55%. Oke ya. Ya, dengan demikian maka kasus ini atau servisan ini sudah terselesaikan. Akhir kata, mantap.